Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Punapi gatra alit-alité sareng sami, apa kabar anak-anakku semuanya? Dumogi kénak-kénak tur becik-becik sareng sami. Mudah-mudahan sehat-sehat dan baik-baik semuanya. Setata kanaungin oleh Sang Maha Tunggil, anak-anak, nggih. Selalu dalam lindungan Yang Maha Tunggal, Allah Yang Maha Satu. Amin ya robbal alamin. Mangkin Bu Elin jagi nyarcayang indik sekar, anak-anak. Sekar bahasa biasanya bunga. Bunga bahasa halusnya sekar. Bahasa Indonesianya adalah bunga. Makudang-kudang wastan sekar utawi bunga, anak-anak, nggih, tentang berbagai macam bunga atau sekar bahasa Bali alusnya atau bunga bahasa Bali biasanya. Ngiring, anak-anak, kawitin mangkin nggih. Sané kaping pertama niki mawasta bunga jempiring. Kalih niki mawasta bunga mawa. Tetiga niki mawasta bunga tunjung. Papat niki mawasta bunga pucuk. Lima niki mawasta bunga jepun. Nenem niki mawasta bunga sandat. Pitu niki mawasta bunga cepaka. Kutus niki mawasta bunga kemenuh. Bunga mawa, bunga mawar. Bunga jempiring, bunga kaca piring. Bunga tunjung, bunga teratai. Bunga pucuk, bunga kembang sepatu. Bunga jepun, bunga kamboja. Bunga sandat, bunga kenanga. Bunga cempaka, bunga cempaka. Bunga kemenuh, bunga melati. Inggih, alit-alité sareng sami, punika wastan sekar utawi bunga ring basa Bali. Mangkin salanturipun nyawis pitakén. Mangkin wénten tugas, sekarang ada tugas untuk anak-anak nggih. Tugasnya hanya lima saja. Jadi, napi basa Baliné? Napi basa Baliné? Apakah bahasa Balinya? Apakah bahasa Balinya? Satu, bunga, bunga kenanga. Bunga kenanga. Nomor dadua, napi basa Baliné? Bunga teratai. Tiga, bunga melati. Empat, bunga kembang sepatu. Lima, bunga kamboja. Inggih, alit-alité sareng sami, nika manten dumun nggih. Bu Elin sampun nyarcayang indik sekar utawi bunga. Raris anak-anak nyawis, silakan anak-anak menjawab pitakén-pitakén sané lima punika. Pertanyaan yang lima itu. Bu Elin tunggu jawabannya nggih. Suksema. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.